Ay la pulang itia ke kandang ala babali ala itia mencari makan Obak kudora bapa ditamakan dia anak larang pasisi biar di badan yo kapai tasiro ledaran di dalam caci yang mati dalam lubuk tabau de arna orang pasisir biar di badan kemengaruh lepekan tubuh di janjang sanak nama nonton le di rumah le Indosiar le padang koci tuana le molakini nan sadang maunjua nan sadang batanak membuat samba menonton tepi malenga cucu le kaba le kita le balik kini kaba le datang yu le dari tanah pasisir bujang jibun judulnya mah bagian masoda alunya kasama so letabantu ke nagarian di tanah Surantia kadibaco cerita bujang jibun ko mempunyai le saudaro nantu banamo bujang juaro badia bansu banamo le putih bansu baranggae banamu gara alam omandinya banamu mayang taurai patunangan yo putih reno kapeh cituana le molakini kalau kadibilang mbak cando bujang juaro dunen je bujang jibun ko karajo sehari-hari menyabuang ayam yo bampu karajo nyoma bagian indak ado le ayam urang nentake yo indak dia ado ayam urang le nang kamanang le di buenyo inyo kanado galanggang penyabuang ayam kalau ayam bujang juaro kadibaco duo ju ayam no bujang jibun ko punyo galanggang le sorang-sorang cuetu wana le molakini datang le lawan le dari timur
Kata kiyo le ayam orang tu datang lawan le dari mudi le kata kiyo le ayam orang tu datang lawan le dari baru. Kata kiyo le ayam orang tu datang ayam le dari tanah Subarang. Balun le ado mencubu kalah citu bana lelaka sipak le ayam. Bujang juaro jo ayam bujang jibun nana lema bagi